Khatvei Jesu thugenna ngai dingin siahdongte le mawhneite tampi tak hong pai uh hi. Farisee mite, thukham hilh siate phun uh a, hih mipa mawhnei tawh kikhawlin an nangawn nekhawm hi, a ci uh hi. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah thugentehna khat gen a, note sung panin khatpeuh in tuu 100 nei-in tua sung panin khat mansuah leh bang cih ding ahi hiam? Lopa ne-in a gamta tuu 99-te nusia-in a muh matengin tua a mang tuu khat a zong dingin kuankhia ding hi. A muh ciangin lungdam mahmah in a liangko ah pua-in ciahpih ding hi. Inn a tun ciangin a lawmte le a vengte samin, a mangsa ka tuu mukik ka hih manin ka nuam mahmah hi. Lungdamna pawi pawipi bawl ni, a ci ding hi. Tua mah bangin kisik kik ding a kisam lo mihoih 99-te tungah lungdamna sangin mawhnei mi khat a kisik kikna hangin vantungah lungdamna lianzaw ding hi, a ci hi. Khatvei Jesu thugenna ngai dingin siahdongte le mawhneite tampi tak hong pai uh hi. Farisee mite, thukham hilh siate phun uh a, hih mipa mawhnei tawh kikhawlin an nangawn nekhawm hi, a ci uh hi. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah thugentehna khat gen a, note sung panin khatpeuh in tuu 100 nei-in tua sung panin khat mansuah leh bang cih ding ahi hiam? Lopa ne-in a gamta tuu 99-te nusia-in a muh matengin tua a mang tuu khat a zong dingin kuankhia ding hi. A muh ciangin lungdam mahmah in a liangko ah pua-in ciahpih ding hi. Inn a tun ciangin a lawmte le a vengte samin, a mangsa ka tuu mukik ka hih manin ka nuam mahmah hi. Lungdamna pawi pawipi bawl ni, a ci ding hi. Tua mah bangin kisik kik ding a kisam lo mihoih 99-te tungah lungdamna sangin mawhnei mi khat a kisik kikna hangin vantungah lungdamna lianzaw ding hi, a ci hi.